Porque un niño nos es nacido, hijo nos es dado, y el principado sobre su hombro, y se llamará su nombre, admirable, consejero, Dios fuerte, Padre eterno, príncipe de paz. Isaías 9:6. Esta es la historia de un carpintero que, a pesar de su edad, trabajaba arduamente para dar un obsequio a los demás. El abuelo se encuentra en su taller de carpintería, fabricando juguetes de madera. Ya se acerca el tiempo de Navidad y estoy un poco atrasado fabricando los juguetes de mis nietecitos. Espero terminar a tiempo para que de esa manera nadie se quede sin recibir un obsequio. Aún recuerdo cuando era niño cómo mi padre me hacía mis juguetes y me duraban por mucho tiempo. El día de hoy los niños reciben tantos juguetes que no lo aprecian como yo lo hacía cuando era pequeño. Este chocolate que te preparó mi mamá. Abuelito, tengo muchas preguntas que hacerte acerca de la Navidad. Tengo unos amiguitos que me hacen muchas preguntas acerca de Jesús y yo no sé qué contestarles. En ese caso, ¿por qué no invitas a todos tus amiguitos aquí con nosotros y le respondemos a todas sus dudas? Yo estaría muy contento de tenerlos a todos aquí con nosotros. Ven y tráelos. Vamos a platicar de maravillosas historias de la Navidad. Bienvenidos, niños. Qué bueno que vinieron a visitarme. Estoy muy contento de tenerlos aquí conmigo. ¿Están aquí todos? Solo faltan mis dos amiguitos que venden periódicos. Ahorita vienen. ¡Ay, mira! ¡Ya llegaron, abuelito! Mi nieto me dijo que todos ustedes tienen preguntas acerca de la Navidad y yo estoy muy contento de responderles a cada una de ellas. Todas las respuestas a las dudas de cada uno de ustedes y cualquier ser humano que tenga la encuentra en este libro. Este libro se llama la Santa Biblia. Esta es la palabra de Dios. Vamos a comenzar con las preguntas. ¿Quién quiere ser el primero? ¿Dónde nació Jesús? Oh, si leemos en la Biblia, Jesús nació en Belén, en un pequeño establo, porque no había encontrado un lugar donde hospedarse. José y María habían venido a Belén por orden del gobierno. Vagaron por mucho tiempo buscando un lugar en donde quedarse y que María diera a luz a su hijo Jesús. Pero nadie les abrió la puerta hasta que encontraron un establo. Y ahí María dio a luz y lo puso en un pesebre. ¿Saben qué es un pesebre? Es en donde comen las vacas su pastura. Ahí María puso a Jesús
después de nacer. ¿Saben una cosa? Así sigue sucediendo el día de hoy. Muchos cierran sus oídos para que Jesús no nazca dentro de sus corazones. ¿Es cierto que unos niños pastores fueron a Belén? Sí, así es. La Biblia dice que unos ángeles les dieron un llamado a unos pastores que estaban cerca. Esa noche especial, mientras cuidaban a sus ovejas, de pronto una luz resplandeciente apareció mientras un ángel vino a informarles que la luz del mundo, el Salvador, el Mesías, había nacido en Belén. De repente un ángel se le unió una multitud celestial declarando: «Gloria a Dios en las alturas y en la tierra paz, buena voluntad para con los hombres». Por medio de ese bebé nacido en Belén, esa noche, hace más de 2000 años, la paz con Dios es posible. Ahora la pregunta es: ¿quién desea aceptar la paz? ¿Quién tiene otra pregunta? ¿Por qué Jesús nació pobre? Primero que nada, para que todos tuvieran acceso a Él. En ese tiempo y en el día de hoy, los pobres no tenían acceso a los ricos. Y si Jesús hubiera nacido rico, los niños como Keivan y Esteban no hubieran tenido acceso a Él. También en la Biblia encontramos aquí, 2 de Corintios 8:9, que dice: «Pues ustedes ya conocen la gracia de nuestro Señor Jesucristo, que por amor a ustedes, siendo rico, se hizo pobre, para que con su pobreza ustedes fueran enriquecidos. Él se hizo pobre por amor a ustedes, y que se hicieran ricos, pero con el conocimiento de Dios». Dios dice que son ricos, millonarios, aquellos que le conocen y le obedecen. ¿Qué puede ser más valioso en todo el universo? El conocimiento de Dios. Y todo el oro y la plata del mundo puede darnos esto. La lectura y el conocimiento de la palabra de Dios nos da sabiduría comparable a un tesoro escondido. Allí, en las Escrituras, venimos a conocer a Jesús, porque las Escrituras hablan de Él. A ver, ¿quién es el siguiente? ¿Es cierto que sin Jesús estamos separados de Dios? Así es. En la palabra de Dios dice que en el principio Dios creó al hombre y lo puso en un hermoso jardín, porque Dios deseaba tener compañerismo con el hombre y le proveyó todo lo que necesitaba. También Dios le dio una mujer para que no estuviera solo. Pero un día, Satanás vino a ellos y convenció a Eva para que desobedeciera a Dios del mandamiento que les había dado de no comer del fruto del árbol del bien y del mal. Y le dijo Satanás a Eva que Dios era mentiroso y que no era cierto lo que había dicho. Eva le creyó y desobedeció a Dios. Y así fue como Adán y Eva rompieron su compromiso con Dios y por desobediencia fueron echados del jardín del Edén y comenzaron a vagar, porque el pecado no les permitía vivir más cerca de Dios. El día de hoy, Satanás sigue usando mentiras para que el hombre siga desobedeciendo a Dios y no le crea a Él.
Muchos le creen a Satanás que a Dios, y por ese motivo no podemos tener comunión con Dios, ni le conocen. A ver, ¿cuál es tu pregunta? ¿Por qué Jesús vino a este mundo? Oh, en Juan 3:16 dice, déjame buscarlo aquí. Aquí está. Juan 3:16 dice, porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él cree no se pierda, sino que tenga vida eterna. Porque Dios no envió a su Hijo al mundo para condenar al mundo, sino para que el mundo sea salvo por él. Dios prometió al hombre un Salvador para que fueran rescatados de las tinieblas en que se encontraban y pudieran ver la luz. Esto quiere decir que el hombre está separado y que necesita reconciliarse con Dios. Así que Jesús vino para que nos reconciliemos con Dios por medio de Él y que tuviéramos vida. Porque la Biblia dice también que estamos muertos en nuestros delitos y pecados sin Jesús. Muchos hombres desean iluminar su vida con una luz diferente, como las filosofías, religiones, el materialismo, etc. Otros desean reconciliarse con Dios haciendo obras buenas, pero todo es inútil. Nunca lo van a lograr por sus propios méritos, solo si aceptan el regalo de Dios a nuestro Señor Jesucristo. Tú obtienes la salvación cuando crees en el Señor Jesús. Déjenme explicarles de esta manera. ¿A quién de ustedes les gustan que les den regalos? Pues sí. Imagínense que tu papá desea darte un obsequio que tú necesitas mucho, algo que te va a cambiar tu vida, pero sin embargo, tú deseas algo diferente. Y cuando llega tu papá con tu regalo y viene a ti y te da el regalo con una gran sonrisa y esperando la respuesta, tú le dices a tu papá que no te interesa su regalo. ¿Cómo creen que se sentiría tu papá? Exactamente. El día de hoy hay muchos que hacen lo mismo. Rechazan el regalo de Dios porque dicen que no les interesa. Ellos desean más los regalos de los hombres que el regalo de Dios. Algo como las cosas materiales, electrónicos, dinero, poder, fama, etc. Todos esos regalos no se pueden comparar con el regalo de nuestro Padre Celestial. Dentro de ese regalo, Él puso todo lo que el hombre necesita. Dentro del regalo de Dios está toda la expresión del amor indescriptible de Dios, su misericordia que tuvo para con nosotros y su gracia. Pero muchos no desean recibir ese regalo de Dios. ¿Entonces Jesús es nuestro Mesías? Así es. Jesús dijo que muchos vinieron a engañar a la gente y que son ladrones que roban la felicidad, la paz, el amor de Dios. Y también Jesús dice que es la puerta en donde si tú entras, te vas a salvar y te va a cuidar como un pastor a sus ovejas. ¿Saben cómo cuidan un pastor a sus ovejas de los lobos? ¿Saben qué hace un lobo? Sí, así es. Los lobos desean comerse a las ovejas de Dios. El lobo es Satanás,
que viene a matar, robar y destruir. Pero Jesús dice que Él ha venido para que tengas vida y para que la tengas en abundancia. A muchos los está destruyendo Satanás. Satanás desea impedir que tengas comunión con Dios y que le sirvas, y que te va a dar todo para que no pongas tu mirada en Jesús. Él te está robando las bendiciones de Dios. ¿Qué debo hacer para estar con Jesús? Oh, solo tienes que abrir tu corazón a Jesús. Debes de dejar que Él sea el Rey de tu vida, que dirija tu vida, que Él sea el que te consuele, que te guíe como un pastor a sus ovejas. ¿Desean hacer una oración para recibir a Jesús en sus corazones? Digan: Jesús, abro en este momento mi corazón para que tú vengas a vivir en mí. Te necesito y te pido perdón por mis pecados. Por favor, sé el Señor de mi vida. Cámbiame y hazme un hijo de Dios. Amén.